Fàilte oirbh a-rithist. Airson prògram a 25, tha mi air ais ann an Dùn Èideann. For programme 25, I'm back in Edinburgh, and I'm going to be joining Donald McCormick, who's tracing some of his family history here in Register House. We're going to be looking at the past and things that we've done. If you want to ask someone where they were born, you say, "Càit an do rugadh sibh?" Where were you born? Càit an do rugadh sibh? Mairead NicPhì. Agus càit an do rugadh sibh? Obar Dheathain. Rugadh mi ann an Obar Dheathain. Càit a bheil sibh a' fuireach an-dràsta? Tha mi a' fuireach an seo ann an Dùn Èideann. Dè an seòladh a th' agaibh? 23 Rathad Belmont. 23 Rathad Belmont. Ceart. Tapadh leat. Seo ma-thà. Tapadh leibh. Slàinte. Slàinte mhath. Càit an do rugadh sibh? Leòdhas. Rugadh mi ann an Leòdhas. Ach tha sibh a' fuireach ann an Glaschu an-dràsta. Tha. A bheil sibh eòlach air Leòdhas? Chan eil, ach tha mi a' dol ann as t-samhradh. Nise. Sin m' athair, is mo mhàthair, agus sin mo bhràthair, Alasdair. Agus sin mise. Càit an do rugadh tu? Rugadh mise anns an Òban, ach rugadh mo bhràthair ann am Barraigh. Càit an do rugadh tu? Where were you born? Càit an do rugadh tu? And the more formal, càit an do rugadh sibh? Càit an do rugadh sibh? Nise, seo mo mhàthair, Màiri NicCumhais. Rugadh mo mhàthair ann an Uibhist a Tuath. Càit an do rugadh tu fhèin? Rugadh mi ann an Leòdhas. Rugadh mi ann an Leòdhas. I was born in Lewis. Rugadh mi, I was born. Rugadh mi. Èistibh a-rithist. Càit an do rugadh tu? Rugadh mise anns an Òban, ach rugadh mo bhràthair ann am Barraigh. Càit an do rugadh sibh? Obar Dheathain. Rugadh mi ann an Obar Dheathain. An e sin d' athair? 'S e, Eòin MacCarmaig. Càit an do rugadh e? Rugadh 's thogadh e ann an Uibhist a Tuath. People often use the expression "rugadh is thogadh mi", I was born and brought up. Èistibh a-rithist airson "rugadh agus thogadh mi". Anna, càit an do rugadh sibh? Rugadh is thogadh mi ann an Dùn Dè. Dùn Dè? Ò, tha mi glè eòlach air Dùn Dè. Iain, càit an do rugadh sibh? Rugadh mi ann am Peairt. Agus càit an do thogadh sibh? Ann am Peairt. Rugadh is thogadh mi ann am Peairt. Glè mhath. Càit an do rugadh sibh, a Mhàiri? Rugadh mi ann an Uibhist a Tuath, ach thogadh mi ann an Dùn Èideann. An toil leat Dùn Èideann? Is toil. Càit an do rugadh sibh, Alasdair? Rugadh is thogadh mi ann am Fìobha. Halò. A Mhàiri, seo Seonag. Halò, a Sheonag, ciamar a tha thu? Ach, gu math, tapadh leat. Cò tha ag iarraidh cofaidh? Chan eil mise ag iarraidh càil, tapadh leat. Tì, mas e do thoil e. Siuthad, suidh sìos. Tapadh leat. Cò às a tha thu, a Sheonag? Rugadh mi ann am Barraigh, ach nuair a bha mi beag, chaidh sinn a Dhùn Èideann, agus thogadh mi ann an Dùn Èideann. Ò, thogadh tu ann an Dùn Èideann? Thogadh. Rugadh is thogadh mi. I was born and brought up. Is is a short form of agus. Rugadh is thogadh mi. Rugadh is thogadh mi ann am Fìobha. Ann am Fìobha, in Fife. And in that last scene, the girl said, "Nuair a bha mi, nuair a bha mi," when I was. Nuair a bha mi beag, when I was small. Nuair a bha mi beag. Anna, càit an do rugadh sibh? Rugadh is thogadh mi ann an Dùn Dè. Dùn Dè? Ò, tha mi glè eòlach air Dùn Dè. Càit an do rugadh sibh, Alasdair? Rugadh is thogadh mi ann am Fìobha. Cò às a tha thu, a Sheonag? Rugadh mi ann am Barraigh, ach nuair a bha mi beag, chaidh sinn a Dhùn Èideann agus thogadh mi ann an Dùn Èideann. Ò, thogadh tu ann an Dùn Èideann? Thogadh. Càit an do rugadh tu fhèin, a Dhòmhnaill? Rugadh mi ann am Falkirk, anns an Eaglais Bhig, ach nuair a bha mi 2, fhuair m' athair obair ann an Dùn Èideann, agus thàinig sinne an seo. Càit an robh sibh a' fuireach? Fhuair mo phàrantan flat air Rathad Dal Raoidh. Seadh. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson cuin a phòs sibh. When did you get married? Cuin a phòs sibh? Hi, a Mhàiri-Anna, dè do chor a-nochd? Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Agus ciamar a tha thu fhèin? Och, tha mi sgìth. Ò, bhobh. Tha Mamaidh bhochd sgìth. Agus ciamar a tha Louise beag an-diugh? Trobhad. Trobhad gu Auntie Màiri-Anna a-nis. A bheil thu ag iarraidh cupa cofaidh, a Mhàiri-Anna? Uill, ceart ma-thà. Dìreach airson 10 mionaidean. Bidh Iain a' tighinn dhachaigh aig 6 uairean. A bheil thu ag iarraidh tì no cofaidh, a Mhàiri-Anna? Cofaidh, mas e do thoil e. Siùcar? Ò, chan eil, tapadh leat. A bheil Bill aig an taigh an-dràsta? Chan eil, tha e ann an Lunnainn a-rithist. Carol bhochd. Bha thu àlainn. Cuin a phòs sibh? Phòs sinn nuair a bha mi 20. Dìreach 20? Bha, ach bha Bill 40. 40? Cuin a phòs sibh? When did you get married? Cuin a phòs sibh? Cuin a phòs sibh? When did you get married? And the reply was, phòs sinn, we got married, phòs sinn nuair a bha mi 20. 20. We got married when I was 20. Èistibh a-rithist. A bheil Bill aig an taigh an-dràsta? Chan eil, tha e ann an Lunnainn a-rithist. Carol bhochd. Bha thu àlainn. Cuin a phòs sibh? Phòs sinn nuair a bha mi 20. Dìreach 20? Bha, ach bha Bill 40. 40? Feasgar math. Feasgar math. Feasgar math. Moireasdan. Moireasdan? Ò, seadh, meal do naidheachd. Tapadh leibh. Seo ma-thà. Cuin a phòs sibh? Anns a' mhadainn. An robh latha math agaibh? Bha. Bha e math. Tapadh leibh. Mar sin leibh an-dràsta. Mar sin leibh. Cuin a phòs thu? Phòs mi ann an 1966. 1966. 1966. Seadh? Phòs sinn ann an Uibhist a Tuath. Cò às a tha a' bhean agad? 'S e Uibhisteach a th' innte. 'S e Uibhisteach a th' innte. She's a Uist woman. Uibhisteach. -ach at the end of a place name means someone from that place. For example, Albannach, someone from Alba, Scotland, Albannach. Ò, seadh, meal do naidheachd. Tapadh leibh. Seo ma-thà. Cuin a phòs sibh? Anns a' mhadainn. An robh latha math agaibh? Bha. Bha e math. Tapadh leibh. Sin a' bhean agam, Katie. Càit an do choinnich thu rithe? Ò, nuair a bha sinn aig dannsa anns a' bhaile. Càit an do choinnich thu rithe? Where did you meet her? Càit an do choinnich thu rithe? Èistibh an-dràsta airson càit an do choinnich thu rithe. Halò, a Mhàiri, dè do chor? Tòrr math, dè do chor fhèin? Och, chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Ò, tha mi duilich, a bheil thu eòlach air Màiri? Tha gu dearbh, dè tha dol, a Mhàiri? Tha gu leòr, tha mi uabhasach trang an-dràsta. Siuthad ma-thà, chì sinn a-rithist. Chì. Ciamar a tha thu eòlach air Màiri? Càit an do choinnich thu rithe? Choinnich mi rithe nuair a bha sinn anns an sgoil. Dè rinn thu a-raoir? Chaidh mi a dh'fhaicinn capercaillie. An deach? Is toil leam fhìn capercaillie. Càit an robh iad a' cluich? Ann am Barrowlands, bha iad math. Tha Karen Matheson glè mhath, nach eil? Tha. Choinnich mi rithe nuair a bha iad a' cluich ann an Dùn Èideann. Cò ris a tha i coltach? Tha i glè ghasta. Càit an do choinnich thu rithe? Where did you meet her? Càit an do choinnich thu rithe? Choinnich mi rithe. I met her. Choinnich mi rithe. Choinnich mi rithe nuair a bha iad a' cluich ann an Dùn Èideann. I met her when they were playing in Edinburgh. Look out for the phrase choinnich mi rithe, I met her, again, and also look out for the phrase I met him. Choinnich mi ris. Choinnich mi ris. Tha Karen Matheson glè mhath, nach eil? Tha. Choinnich mi rithe nuair a bha iad a' cluich ann an Dùn Èideann. Cò ris a tha i coltach? Tha i glè ghasta. A bheil sibh ag iarraidh McDonald's? Tha. Feumaidh mi falbh. Feumaidh mi dhol a dh'obair. Ò, tha mi duilich. Tìoraidh an-dràsta. Tìoraidh ma-thà. Cò às a tha e? Tha e à Inbhir Nis. Agus càit an do choinnich thu ris? Choinnich mi ris aig cèilidh ann an Glaschu. Tha e glè mhath. Tha. Sin Alasdair, an duine agam. Phòs sinn nuair a bha mi 17. Bha sibh glè òg. Bha. 'S e Uibhisteach a bh' ann. Uibhisteach? Càit an do choinnich sibh ris? Ann an Glaschu. Choinnich mi ris ann an Glaschu. Bha e air saor-làithean. Uill, ma-thà, feumaidh mi falbh an-dràsta, ach chì mi Dihaoine sibh. Càit an do choinnich sibh ris? Where did you meet him? Càit an do choinnich sibh ris? Choinnich mi ris. I met him. Choinnich mi ris. In that last scene, the nurse said, glè òg, very young. Glè òg. Bha sibh glè òg, you were very young. Here are those last two scenes again, and listen out for choinnich mi ris. Sin Alasdair, an duine agam. Phòs sinn nuair a bha mi 17. Bha sibh glè òg. Bha. 'S e Uibhisteach a bh' ann. Uibhisteach? Càit an do choinnich sibh ris? Ann an Glaschu. Choinnich mi ris ann an Glaschu. Bha e air saor-làithean. Cò às a tha e? Tha e à Inbhir Nis. Agus càit an do choinnich thu ris? Choinnich mi ris aig cèilidh ann an Glaschu. Tha e glè mhath. Tha. Nise, seo a' bhùth agam. Cuin a thòisich thu ag obair an seo? Thòisich mi ag obair an seo ann an 1981. 1981. 1981. Thòisich mi, I started. Thòisich mi. In these next scenes, look out for thòisich mi and am-bliadhna, this year. Am-bliadhna. Feasgar math. Feasgar math. Ò, halò, a Mhòrag. Halò, Iain. Cuin a thòisich thu ag obair an seo? Thòisich am-bliadhna. Dà phinnt lager, uisge-beatha, dà vodka is Coke, is sùgh orains, mas e ur toil e. Gabhaibh air ur socair. Tha mi duilich, tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Ah, cuin a thòisich sibh? Dìreach am-bliadhna. Tha sibh a' dèanamh glè mhath. Tapadh leibh. Nise, dè tha sibh ag iarraidh a-rithist? Dà phinnt lager agus... Càit an do thòisich thu an-diugh, ma-thà? Thòisich mi ann an Loch Baghasdail ann an Uibhist a Deas, agus an uair sin chaidh mi a-null a Bheinn nam Faoghla, agus an uair sin thàinig mi sìos an seo. Cuin a dh'fhàg thu Loch Baghasdail? Aig 8 uairean. Cha robh siud dona. Càit an do thòisich thu? Where did you start, or where did you begin? Càit an do thòisich thu? Cuin a thòisich sibh? When did you start, or when did you begin? Cuin a thòisich sibh? In that last scene, one of the questions was cuin a dh'fhàg thu? When did you leave? Cuin a dh'fhàg thu? Cuin a dh'fhàg thu Loch Baghasdail? When did you leave Lochboisdale? Seo e a-rithist. Càit an do thòisich thu an-diugh, ma-thà? Thòisich mi ann an Loch Baghasdail ann an Uibhist a Deas, agus an uair sin chaidh mi a-null a Bheinn nam Faoghla, agus an uair sin thàinig mi sìos an seo. Cuin a dh'fhàg thu Loch Baghasdail? Aig 8 uairean. Cha robh siud dona. Ò, halò, a Mhòrag. Halò, Iain. Cuin a thòisich thu ag obair an seo? Thòisich am-bliadhna. Tha mi duilich, tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Ah, cuin a thòisich sibh? Dìreach am-bliadhna. Tha sibh a' dèanamh glè mhath. Tapadh leibh. Nise, dè tha sibh ag iarraidh a-rithist? Agus cuin a dh'fhàg sibh an sgoil? Dh'fhàg mi an sgoil nuair a bha mi 16. 16. Agus a bheil càr agaibh? Tha, tha càr agam. Glè mhath, ma-thà. Fuirich mar sin. In these next scenes, look out for the phrases dh'ionnsaich mi, I learnt, dh'ionnsaich mi, and an-uiridh, last year, an-uiridh. Seo Gemma. Chan eil mi gun iarraidh. Carson nach eil? Dh'ionnsaich mi snàmh. Cuin a dh'ionnsaich thu? Dh'ionnsaich mi an-uiridh nuair a bha sinn air an saor-làithean. Glè mhath, ma-thà. A-steach leat. Halò. Madainn mhath. Tha Gàidhlig agaibh? Tha. Ciamar a dh'ionnsaich sibh i? Dh'ionnsaich mi anns an sgoil i. Rinn sibh glè mhath. Trobhadaibh a-steach. Tapadh leibh. Càit a bheil thu a' dol air saor-làithean am-bliadhna? Tha mi a' dol a Ghleann Comhann. A bheil thu a' dol a sgitheadh? Tha. Cuin a dh'ionnsaich thu sgitheadh? An-uiridh. Cuin a dh'ionnsaich thu? When did you learn? Cuin a dh'ionnsaich thu? Dh'ionnsaich mi, I learnt. Dh'ionnsaich mi. In that last situation, the man was going on holiday to Gleann Comhann, Glencoe, Gleann Comhann. Agus bha e a' dol a sgitheadh. He was going skiing. A sgitheadh. Seo e a-rithist. Tha mi a' dol a Ghleann Comhann. A bheil thu a' dol a sgitheadh? Tha. Cuin a dh'ionnsaich thu sgitheadh? An-uiridh. Dh'ionnsaich mi snàmh. Cuin a dh'ionnsaich thu? Dh'ionnsaich mi an-uiridh nuair a bha sinn air an saor-làithean. Tha Gàidhlig agaibh? Tha. Ciamar a dh'ionnsaich sibh i? Dh'ionnsaich mi anns an sgoil i. A bheil thu ag iarraidh cupa tì? Ò, tha, tapadh leat. Ceart. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, look out for the phrase càit an d' fhuair thu seo? Where did you get this? Càit an d' fhuair thu seo? Gabh mo leisgeul, a Charail. Bha thu fhèin 20 agus bha Bill 40 nuair a phòs sibh? Bha, bha mi glè òg. Càit an do choinnich thu ris? Choinnich mi ris anns a' bhanca. Bha mi anns a' cholaiste agus aon latha chaidh mi a-steach dhan bhanca. Agus choinnich thu ri Bill? Choinnich. Bha Bill ag obair anns a' bhanca? Bha, agus phòs sinn nuair a dh'fhàg mi a' cholaiste. Bha thu glè òg, ceart gu leòr. Càit an d' fhuair thu seo? Aidh, Iain. Iain MacLeòid? Fhuair mi e. Chan eil fhios agam càit an d' fhuair mi e. Càit an d' fhuair thu seo? Where did you get this? Càit an d' fhuair thu seo? Fhuair mi, I got. Fhuair mi. Càit an d' fhuair thu seo? Fhuair mi sin ann am beairt. Cuin a fhuair thu e? Cheannaich mi am-bliadhna e. Tha brèagha. Càit an d' fhuair thu seo? Where did you get this? Càit an d' fhuair thu seo? And look out for the answer. Fhuair mi, I got. Fhuair mi. Càit an d' fhuair thu seo? Aidh, Iain. Iain MacLeòid? Fhuair mi e. Chan eil fhios agam càit an d' fhuair mi e. Hi. Hi. Robh am baile trang an-diugh? Ò, bha, bha e uabhasach trang. Dè fhuair thu? Fhuair mi blobhsa. 'S toil leam sin. Càit an d' fhuair thu e? Fhuair mi sin ann an River Island. Agus fhuair mi seo ann an Miss Selfridge. Tha sin snog. Robh i daor? Cha robh, cha robh i ach 20 not. Tapadh leibh. Uill, sin e airson prògram eile. An ath thuras bidh mi ann an Dùn Sheòrsa. Next time we'll be in Fort George and taking a look at routine. Until then, mar sin leibh an-dràsta. In this programme, we introduced you to Càit an do rugadh sibh? Càit an do rugadh sibh? Rugadh is thogadh mi. Rugadh is thogadh mi. Cuin a phòs sibh? Cuin a phòs sibh? Choinnich mi ris. Choinnich mi ris. Choinnich mi rithe. Choinnich mi rithe. Thòisich mi. Thòisich mi. Dh'ionnsaich mi. Dh'ionnsaich mi. Càit an d' fhuair thu? Càit an d' fhuair thu? Fhuair mi. Fhuair mi.